Azul fell-awen ay atmaten, a tisetmatin, ar tedwilt n Métamorphose, tadwilt i d-nextar i kunwi yettwalin, kunwi yuɣen tannumi, tessnem tadwilt-agi kan ɣef i d-nettmeslay, tessnem acu i d aɣ-iceɣben nekni, teẓram acu i nettnadi. Ihi nebɣa ad wen-d-nini ansuf yis-wen ar tedwilt-agi n Métamorphose, ar tedwilt-agi anda ad twalim imdanen yettubedlen s Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Ay atmaten, ass-agi ad twalim yiwet n watmaten-nneɣ, isem-is Saɛida, amek i tt-inul Sidi Ṛebbi. Kunwi a tisetmatin, balak ahat vous allez vous identifier, balak ad twalim iman-nwen daɣen am akken d tamrayt, axaṭer d tameṭṭut i d-yettmeslayen, tɛac di tmurt. Tameṭṭut-agi d tameṭṭut iɛacen la culture-nneɣ, donc tezmer am akken aṭas n tlawin izemren ad identifin yid-s, ad ẓrent, yeɛni, amek tɛac, amek ula d nettat inul-itt Ṛebbi. Ass-agi ula d nettat tezweǧ, tesɛa arraw-is, nettat tettɛac akked urgaz-is, yeɛni d imasiḥiyen, qeddcen di lecɣal n Sidi Ṛebbi. Ay atmaten, a tisetmatin, ttmenniɣ ass-agi d ass n lbaraka, d ass ara d-yilin d ass aseɛdi i yal yiwen i d-ittwalin, i yal yiwet i d-ittwalin, i wakken ad tettubarkem s Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ ma akka tettwalim, bɣiɣ ad tnadim ɣef wul-nwen anda yella, ma i Sidi Ṛebbi neɣ di leḥwayeǧ nniḍen. Nekni nebɣa amrazg-nwen, amrazg-nwen kunwi ay yessetma, i wakken ad tefkem ul-nwen ass-agi i Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ɣas akken ikat mačči d lḥaǧa isehlen, lameɛna ttmenniɣ Sidi Ṛebbi ad d-isers Ṛṛuḥ-is fell-awen. Ay atmaten, ass-agi bɣiɣ ad wen-d-qeddmeɣ weltma-tneɣ Saɛida, i wakken ad aɣ-d-teḥku-d, i wakken ad aɣ-d-tini d acu i tjerreb, d acu i s-d-yenna Sidi Ṛebbi. Walit, ad nuɣal ad neḥku cwiya kan taggara. Walit yid-i. Azul fell-am, Saɛida. Ferḥeɣ aṭas mi kem-mlaleɣ, axaṭer sliɣ le témoignage-inem. Tuɣaleḍ d tamasiḥit ula d kemmini. Bɣiɣ ad kem-d-seqsiɣ, kemmini, acu n tmurt-im, ansi d-tusiḍ? Usiɣ-d si Bgayet, deg taddart i qqaren Iɣzer Ameqqran. Tmurt n Bgayet. Di Lezzayer. Di Lezzayer, naɛam, bien sûr. Tura kemmini telliḍ zik d tineslemt, yak? Telliḍ tettẓallaḍ neɣ ur tettẓallaḍ ara? Tettẓallaḍ, tettuẓameḍ, txeddmeḍ akk lecɣal i xeddmen yinselmen neɣ ala? Zik, mi lliɣ d tamecṭuḥt, à vrai dire, ufiɣ-d imawlan-iw d inselmen. Qqleɣ d tineslemt ula d nekkini, xaṭer ḥaca abrid-agi ssneɣ, abrid-agi d-ufiɣ. Ṣafi, lliɣ ttẓallaɣ, bdiɣ taẓallit zik akya, ttuẓumeɣ, qqareɣ Leqran, xeddmeɣ vraiment, yeɛni, bɣiɣ ad ɛeǧbeɣ i Sidi Ṛebbi mliḥ. Ami d abrid-agi kan n lislam i d-ufiɣ zdat-i, ḍefreɣ-t, amek i qqaren, ur ssineɣ ara abrid nnayeḍ. Ma kan tiniḍ, t'avais pas d'autre choix, ur tesɛiḍ ara lextyar nniḍen. Ur sɛiɣ ara lextyar nnayeḍ, ur sɛiɣ ara l'idée wakken ad nadiɣ anda nnayeḍ, xaṭer d ayaki i d-ufiɣ zdat-i. Akken i llan medden, lliɣ ula d nekkini. Amek armi i tesliḍ ɣef Lmasiḥ si tazwara? Lliɣ Sidna Ɛisa-agi, ssneɣ-t amek i t-ssnen inselmen, ad iniɣ, d nnbi, yexdem les miracles, mi ur ẓriɣ ara d acu i yexdem vraiment, la vie-ines, alammi d asmi i d-mmugreɣ yiwen umasiḥi. Yefka-yi-d un évangile, taktabt n Sidna Ɛisa. Yerna yehder-iyi-d amek i yuɣal netta d amasiḥi. Yehder-iyi-d belli llan imasiḥiyen d Leqbayel, wehmeɣ, nniɣ-as amek? Amek llan deg tmurt-agi-nneɣ imasiḥiyen, wi ur tbiɛen ara lislam? Yenna-k llan aṭas, yeɛni, ma bɣiḍ ad teẓreḍ, ruḥ-d ar l'église ad teẓreḍ. Bon, ɣriɣ taktabt-nni, teɛǧeb-iyi-d yakan, teɛǧeb-iyi-d, amek s-qqaren, ayen i d-yuran akk di nnefs Sidna Ɛisa, ayen i yexdem, ayen i d-yenna deg tudert-is, iɛǧeb-iyi-d. Mi bɣiɣ ad fehmeɣ kter, ruḥeɣ ar l'église, walaɣ imasiḥiyen nniḍen, alors là, c'est, walaɣ mačči d ayen i d-imaginiɣ akk. Acu n tmezgida ɣur truḥ, acu n l'église ɣur truḥ? L'église Iwaḍiyen. L'église Iwaḍiyen deg Tizi Uzzu. Alors, ɛǧeb-iyi-d mliḥ, ɛeǧben-iyi-d imasiḥiyen, amek i ttxemmimen, lferḥ i yellan, yeɛni, f wudmawen-nsen, deg wulawen-nsen. Xas akkenni tamurt-nneɣ, yeɛni, mi les années 94, 90, tamurt-nneɣ, yeɛni, tekcem deg yiwet la période akkenni n diri, d taberkant. Mi zdaxel l'église ad tafeḍ tiɣratin, ad tafeḍ lferḥ, vraiment, d ayen qui m'a touché vraiment, nniɣ-as wagi, il y a quelque chose, ilaq ad fehmeɣ, u ɣriɣ, yeɛni, la Bible, ɣriɣ s leɛqel, j'ai pris le temps, yeɛni, de comprendre. Kemmini telliḍ tettqellibeḍ ɣef, neɣ tettnadiḍ ɣef tidet, neɣ, amek s-qqaren, tesɛiḍ isteqsiyen, tebɣiḍ ad ten-tessutreḍ i Rebbi, ur tufiḍ ara la vérité, ur tufiḍ ara tidet, neɣ amek akken yeɛni i tebda, yebda umecwar-im, yeɛni mi tkumaṣaḍ ad testeqsayeḍ, yeɛni ur tufiḍ ara lehna-nnem, ur tufiḍ ara abrid-im di tneslemt, amek i d-yeḍra yid-m alammi, yeɛni, tuɣaleḍ testeqsayeḍ, tettnadiḍ ɣef wayen nniḍen? Tesma, nekkini nniɣ-ak-d lliɣ d tineslemt pratiquante. Pratiquante vraiment, mais il y a des questions, d iseqsiyen, ur sen-d-ufiɣ ara une réponse i d-iɛeǧben. Xaṭer ma tḍefreḍ awal n Rebbi, ilaq ad tḍefreḍ, amek i qqaren, à 100%. Mais ufiɣ-d llant leḥwayeǧ, je suis pas d'accord. Je suis pas d'accord. Efk-iyi-d kan yiwen umedya, yeɛni, akka. Amedya, lḥiǧab. Lḥiǧab, par exemple. Alors, ɛla ḥsab n wawal n Rebbi, ma d awal n Rebbi, yeɛni, Leqran, yeqqar tameṭṭut ilaq ad texdem lḥiǧab. Akka? Ilaq ad texdem lḥiǧab, nekkini ufiɣ-d iman-iw, c'est pas pratique, c'est pas, mačči ɣer llebsa i tella, amek i teqqaren, la foi, d ayen i yellan deg wul, mačči les apparences kan, mačči d amek akka i d-walin medden. Ufiɣ-d aṭas iseqsiyen, ur d-ufiɣ ara la réponse i yi-qenɛen. Aṭas iseqsiyen ur d-ufiɣ ara vraiment la réponse. Amek, par exemple, est-ce que je suis sauvée neɣ xaṭi? Ur d-ufiɣ ara ayen i xedmeɣ merra, les efforts i xedmeɣ bac ad s-ɛeǧbeɣ i Sidi Rebbi, mais sɛiɣ toujours tugdi, wakken ass uzekka ad mmteɣ, mačči ar lǧennet ara ruḥeɣ, xaṭer ɣur-i je suis faible, il y a quelque chose qui manque, lḥaǧa i ixuṣṣen i wakken ad s-ɛeǧbeɣ i Sidi Rebbi, yeɛni à 100%. Isteqsiyen-agi n wemdan, yeɛni, la con, amek s-qqaren, existentiel, bac ad tɛeǧbeḍ i Sidi Rebbi, neɣ aniɣer ara truḥeḍ, umdan mi ara yemmet. Ameɛna kemmini, s timmad-im d tameṭṭut, amek armi tessawḍeḍ, axaṭer ur teggadeḍ ara, parce que axaṭer normalement tameṭṭut di tmurt-nneɣ tettwaḥreṣ cwiya, iḥreṣ-itt cwiya lḥal, ḥerṣen-tt cwiya lwacul, ur tezmir ara, ur tesɛi ara tilelli-nni yesɛa akken wergaz. Amek tufiḍ, yeɛni, amek tufiḍ kemmini l'équilibre-nnem? Vraiment, c'est, yuɛer lḥal, yuɛer lḥal ami i umneɣ s Sidna Ɛisa, yuɛer lḥal i wakken ad sfehmeɣ déjà i yimawlan-iw, i wakken ad sfehmeɣ belli ɛawdeɣ, yeɛni, aql-i umneɣ s Sidna Ɛisa tura. Ur yi-qbilen ara annect-agi-nni. Ur yi-qbilen ara. C'est pour ça i uɣaleɣ ǧǧiɣ-t deg wul-iw. Amek i qqaren, la foi-inu ffreɣ-tt, d ayen i yellan gar-i d Sidi Rebbi. Amek i qqaren, je suis pas libre i wakken ad ruḥeɣ à l'église, ad ɛiceɣ akken i ttɛicen imasiḥiyen, vraiment. Ttẓallaɣ weḥd-i deg texxamt-iw, yiwen ur yi-d-yeẓri, xaṭer, amek i d-tenniḍ, tameṭṭut n'est pas libre i wakken vraiment ad tili akken am urgaz, quoi. Imawlan-iw ẓran. Mi, ma d-iniɣ, la famille akk, nayeḍ, les cousins et tout, ẓran ara, ẓran ara, c'est quelque chose de personnel. Tura ma d wa ma kem-walin deg la télévision, ad ẓren, ad ẓren akka, hein? Tura bɣiɣ justement, xaṭer je me sens plus libérée, xaṭer mi lliɣ d tamasiḥit au début-nni, kukraɣ cwiya, mazal ur yekcim ara vraiment, i teqqar, le Saint-Esprit, mazal il m'a pas donné vraiment la force de témoigner, neɣ, kukraɣ cwiya, mi tura ulac, ur ugadeɣ ara, ur ugadeɣ ara, aql-i d tamasiḥit, win i yebɣan, bɣiɣ au contraire ad témoigniɣ, i wakken wiyaḍ ad syen, ad fehmen, ad syen ad tebɛen abrid-agi-nneɣ. Xaṭer ma yella tiliḍ d amasiḥi neɣ d tamasiḥit i kečči kan, c'est cwiya l'égoïsme i qqaren akkenni, ayagi-nni c'est quelque chose de bien, yeɛna akk medden. Ilaq ad fehmen, ad ẓren, ad ɣren awal n Ṛebbi, ad ɣren la Bible, ur ttagaden ara ad s-inin d lǧehel win i yeɣran awal, la Bible-agi. Ilaq ad tt-ɣren, ad steqsin, ur ttabaɛen ara kan abrid i d-wwin imawlan-nsen, yiwen ubrid kan. Ilaq ad, ils vont s'ouvrir l'esprit, amek i qqaren, ad ẓren autre chose. Kemmini mi asmi tumneḍ si tazwara, tumneḍ di tmurt, ahat ur tumineḍ ara, akken i d-tenniḍ si tazwara, ur tumineḍ ara ad ilin imasiḥiyen, wid yumnen s Lmasiḥ di tmurt. Meɛna asmi ten-temlaleḍ pour la première fois, amek, c'était un choc neɣ amek? Amek i teḍra? La première fois mi kecmeɣ, c'est un choc, oui. C'est un choc parce que deg leɛmer, imaginiɣ ad ilin akkenni, ad ilin imasiḥiyen deg tmurt n Leqbayel surtout. Mi hedreɣ yid-sen, ufiɣ d lɛibad am nekni, llan d inselmen, llan wid yellan d inselmen aqbel uɣalen d imasiḥiyen, llan widak ur uminen ara akk s Ṛebbi uɣalen d imasiḥiyen, llan widak i yeɣran, akkagini, ɣaren tiktabin et tout, llan widak ur yeɣran ara yakk, ur kcimen ara akk à l'école. Donc, mačči ḥaca, nniɣ-as, mačči ḥaca yiwet, mačči ḥaca wid i yeɣran, yeɛni, i izemren ad fehmen, yeɛni, ad tebɛen abrid-agi n Sidna Ɛisa. Ula d timɣarin, tidak ur ssinen ara akk ad ɣrent, même pas taktabt akkagi, umnent s Sidna Ɛisa, yerna liman-nsent yeǧhed, yeǧhed, ad iniɣ akter n widak. Amek armi umnent, yeɛni, amek ur ɣrint ara, ur ssinent ara? Kul yiwet amek i d-tusa ar Sidna Ɛisa. Exactement. Ta d lemnam, amek i d-nniɣ, ta tefhem, tesma, teẓriḍ d acu, ilaq yiwen ad idɛu ɣer Ṛebbi. Win ur yeɣran ara, ad idɛu ɣer Ṛebbi, ad as-yini Ṛebbi, sefhem-iyi-d, sefhem-iyi-d abrid-agi n Sidna Ɛisa, ma yella d ṣṣeḥ, efk-iyi-d vraiment la réponse, ad ẓreɣ ma yella d abrid i ilaq ad tebɛeɣ. Ad iraju, chacun, kul yiwen acu ara s-d-ifk Ṛebbi d mesqaren, d licara, i wakken ad yefhem. Ihi, Saɛida, tura kemmini ma yehwa-yam zemreɣ ad d-iniɣ, tu as pris le risque d'être chrétienne di tmurt-nneɣ. Tu as pris le risque énorme, parce que xaṭer mačči kan tawacult-im ur ten-yettaɛǧab ara lḥal, meɛna balak ahat mi ad tessineḍ amek ara tzewǧeḍ, amek ara tafeḍ argaz ara iqeblen liman-agi-nnem. Txedmeḍ i wannect-agi di tazwara neɣ ala? Ṣṣeḥ, annect-agi-nni, bon, tazwara, tzemreḍ ad txedmeḍ akk i wannect-agi-nni. Déjà, ḥaǧa yeɛnan nekkini, yeɛnan tarwiḥt-iw, yeɛnan leslak-iw. Ilaq ad d-afeɣ, as-qqaren abrid ara yi-iselken après lmut, mi qqaren. Yeɛna-yi nekki. Mais après, tura, tamsalt-agi n zzwaǧ, neɣ obligé, ma tufiḍ-d win ay iqeblen, win ay iqeblen abrid n Sidna Ɛisa, axir, akken axir, mais ma yella win, ma izewǧen d win ur uminen ara, c'est pas grave. Ad kemmlen akkenni, peut-être un jour ad yuɣal yiwen ad yetbeɛ abrid n wayeḍ, amek qqaren. D acu ɣur-m kemmini tikli akked Lmasiḥ, neɣ liman-im s Lmasiḥ, neɣ s tmasiḥit, d acu-t ɣur-m kemmini? C'est une idéologie, neɣ d lefhama kan tajdidt d-iwwḍen ar tmurt-nneɣ, c'est une nouveauté, d acu-tt? Nekk ɣur-i abrid n Sidna Ɛisa d abrid n tudert, déjà. Xaṭer Sidna Ɛisa, tudert-is, c'est un exemple. Ayen i yexdem akk dagi deg lqaɛa, vraiment, yefka-d les exemples amek ara tedduḍ, amek ara tedduḍ déjà. Inna-k ḥemmlet wiyaḍ, ḥemmlet iɛdawen-nwen, samḥet, mismaḥet deg gar-awen, déjà, ad teẓrem belli ḥaca les messages d'amour, les messages de paix i d-yefka. Annect-agi, c'est très important. Xaṭer nekkni, amek i qqaren, mačči, c'est pas une idéologie. C'est pas une idéologie, neɣ ad d-tiniḍ ẓẓal xems merrat deg wass, neɣ bac akken ad tettwaselkeḍ. C'est pas un rituel. Non, c'est pas une religion, c'est pas un rituel. C'est un mode de vie. C'est ad tṛebbiḍ tarwiḥt-ik, amek i qqaren, bac wakken ad tizdig. Yernu ur tezmireḍ ara ad tɛawdeḍ tikli kan akkagi deg wass ar wayeḍ. C'est des années, cwiya cwiya, ad teɣreḍ awal n Ṛebbi, ad tfehmeḍ. S leɛqel, il y a le changement, il se voit après, il se voit, bac akken ad tesɛuḍ la paix, la paix de l'esprit, la paix de l'âme, ayagi, tarwiḥt-ik ad tettuhedden, amek i qqaren, ad tettuhedden, teẓriḍ anda tettedduḍ, teẓriḍ anwa i d Ṛebbi-k, anwa i d amsellek-inek. Ayagi, c'est, waqila, imdanen yakk ttnadin annect-agi, ttnadin la paix. D acu-t Sidna Ɛisa ar ɣur-m kemmini? Sidna Ɛisa d amsellek-inu. Amsellek-inu, ça veut dire Sidna Ɛisa yemmut i wakken ad ḥyuɣ nekki, i wakken ad ifk iman-is d asfel ɣef lǧal n ddnubat-iw nekki, déjà, ddnubat n widak yakk yumnen s yes. Axaṭer nekkini s lǧehd-iw, s tezmert-iw nekkini, ur zmireɣ ara ad qableɣ Sidi Ṛebbi. Ur zmireɣ ad qableɣ Sidi Ṛebbi, axaṭer, mi qqaren ddnub yella deg umdan. Mi ara d-ilal umdan, atan iwwi-d ddnub yid-s. Ur tezmireḍ ara ad tiliḍ, amek i qqaren akkenni, d lmalayek, ur tezmireḍ ara, soit ad tednbeḍ s l'esprit neɣ ad tednbeḍ s ifassen-ik neɣ. C'est-à-dire, Sidna Ɛisa ur yexdim ara ddnub deg ddunit-is, iɛac vraiment d'une façon saine, amek i qqaren, il n'a pas commis de péché. Ifka iman-is d asfel am akken d izimer, amek i qqaren, d izimer-nni i ttaken akken d asfel zik, aqbel ad d-ilal Sidna Ɛisa. Tura, ulac ur nuḥwaǧ ara izamaren i wakken ad nefk d asfel i Sidi Ṛebbi. Sidna Ɛisa ifka iman-is d asfel une fois pour toutes. Abrid-agi n Sidna Ɛisa, mačči s lǧehd-ik i tzemreḍ ad tfehmeḍ leḥwayeǧ-agi, asfel et tout. C'est d Ṛebbi i d-isefhamen. Ṛebbi i d-ifk vraiment, s-qqaren, i d-isefhem le temps voulu. Mais umneɣ belli la société-nneɣ, la société, s-qqaren kabyle, tebɣa ad tɛawed, tebɣa ad tchanji. Xaṭer, ad d-iniḍ lejdud-nneɣ, llan imasiḥiyen deg-sen. Saint Augustin, Saint Augustin d amasiḥi ameqqran, d aqbayli. Ça fait que nekkni mačči kan akkagi, nemɣi-d kan akkagi, s-qqaren, am leḥcic deg lqaɛa. Nesɛa l'histoire, nesɛa les origines. Et ça fait que les églises daɣen-nni llant existint deg wacḥal aya deg tmurt-nneɣ. Acu txedmeḍ s lislam tura, mi tuɣaleḍ d tamasiḥit, acu txedmeḍ i lislam? Amek yuɣal? Nekki ḥemmleɣ les musulmans, ḥemmleɣ, xaṭer, amek i qqaren, je suis pas contre lḥaǧa, mais il faut pas être hypocrite. Ilaq kul yiwen ad yeǧǧ wayeḍ-in ad iɛic, amek i s-qqaren, libre. Je veux pas imposer les idées-inu, neɣ, l'islam, c'est une religion. Nekkini, la religion, pour moi, ur tettsellik ara. Ur tettsellik ara, axaṭer la religion tettawi-d ddnub. La religion, amek i qqaren, c'est un rituel, c'est un rituel, mais amdan, il est faible, ur yezmir ad itbeɛ yakk ayen i yellan deg la religion-agi-nni. Il est faible, kan. Kemmini a Saɛida, tura tzewǧeḍ, tesɛiḍ arraw-im. Amek tettɛiciḍ akked wergaz-im, akked warraw-im, tamɛict-im tamasiḥit? Bon, argaz-iw yumen, déjà, tura aql-aɣ deg tmurt, qqaren la liberté, nettruḥ à l'église, nettẓalla akked watmaten, d tsetmatin. Mais deg uxxam daɣen-nni, deg uxxam nettẓalla. Mmi-tneɣ tura, mmi-tneɣ ikumasi ifehhem acu i d Sidna Ɛisa, iḥemmel ad iɣer netta awal n Sidi Ṛebbi. On le vit très, très bien. Aql-aɣ, on est en paix, même par exemple, les moments de, nesɛa les problèmes, toujours neẓra belli Sidi Ṛebbi ata dagi yid-neɣ. Ata yid-neɣ, yettɛawan-aɣ kul ass, yettak-aɣ-d la force i wakken ad nkemmel. I wakken ad nkemmel la course jusqu'à la gagner. Akka i d-tenniḍ kemmini, d la liberté, tella cwiya la liberté. Amek tzemreḍ ad d-tesfehmeḍ kemmini la liberté? D acu-tt la liberté? C'est la liberté du culte. Inselmen ttruḥun ar lǧameɛ, yiwen ma yeqqar-asen ur ttruḥut ara. Imasiḥiyen ttruḥun ar l'église kif kif. Kul yiwen yettrespekti wayeḍnin. Nekkni deg tmurt, drus akka i nesla belli ils ont interdit imasiḥiyen ad nnejmaɛen deg uxxam, yerna d axxam i ixedmen, ttẓallan deg-s, eh ben, kkren-d ɣur-sen yakk imɣaren n taddart, nnan-asen, ur ttuɣalet ara ad tennejmaɛem dagini. Ça fait que ulac la liberté pour moi. Saɛida, d acu i tettmenniḍ tura i tmurt-nneɣ, tamurt n Leqbayel yakk, i tilawin surtout? Ilaq amdan ad inadi, ilaq amdan ad inadi, ur yettaǧǧa ara kan, mesqaren, ma yesla lḥaǧa, ilaq ad inadi ad ifhem. Axaṭer tura, mi d-nniɣ tella la télévision, tella la radio, llan les livres, wa ad iqqar i wa, ilaq ara yiwen ad iqqim kan deg taddart-is kan, tini, c'est ça le monde, mi qqaren. Il faut s'ouvrir et chercher vraiment à comprendre, chercher la vérité. Aql-in 10 snin ay tura i tebɛeɣ Lmasiḥ. Waql-in heddreɣ-d deg tilivizyu, ça fait que mačči d aqeṣṣer. Mi qqaren, j'ai pris le risque, mi qqaren, ad hedreɣ i wid i d-isellen. Jamais ad xḍuɣ i ubrid-agi-nni. Akken yebɣu tbeddel teswiɛt-nneɣ, akken yebɣu, mesqaren, yili wayen ad magreɣ deg ddunit-iw, jamais ad beddleɣ abrid-agi-nni. Abrid-agi-nni, c'est d abrid n tidet. Tidet, tidet mačči d ayen ad tzemreḍ ad teffreḍ. Mačči d ayen i tzemreḍ ad twexxreḍ. Une fois tɛerḍeḍ tidet, d ayen ur tzemreḍ ad tuɣaleḍ ar ubrid nniḍen. I tura, d acu tettmenniḍ i tlawin n Lezzayer? D acu tettmenniḍ, yeɛni, i tmezgida n Lezzayer? I d acu tettmenniḍ daɣen i kemmini deg wul-im, i wakken ad kem-yesseqdec Rebbi ɣef tmurt-nneɣ? Ttmenniɣ vraiment timezgida n Lezzayer ad tili d tilellit, ad tili, ad ldint tewwura-ines, vraiment, win i yebɣan ad ikcem, ad ikcem. Ulac win ara s-yinin atan yebɣa ad iǧǧ abrid n lejdud, ad itbeɛ abrid iṛumyen. Lmasiḥ mačči d aṛumi. Lmasiḥ, waqila, deg l'Afrique, waqila i d-ilul. Ça fait que iqreb ɣur-neɣ akteṛ, mesqaren, à l'Europe. Ça fait que nekkini, i d-iniɣ, ttmenniɣ tamurt-nneɣ ad teǧǧuǧeg. Tamurt-nneɣ ad tili, ad tufrar gar tmura. Acu d awal-im aneggaru? Ad d-iniɣ, ad kksent tugdi deg wulawen-nsent. Ur ttagadent ara i wakken ad fehment. Ilaq ad smeḥsent i wawal n Lmasiḥ, swa deg ṛṛadyu, swa deg tilivizyu-agi-nwen. Mbeɛd, ad ǧǧent liman-agi deg wulawen-nsent, ad steqsint, zeɛma kul yiwen ad iẓẓal, ad iẓẓal a Sidi Ṛebbi, s-ini sefhem-iyi-d ma d wagi d abrid n tidet, efk-iyi-d licara i wakken ad fehmeɣ, i wakken ad tebɛeɣ. Ṛebbi mačči d aɛeẓẓug, ad sen-d-yerr la réponse. Tanemmirt tameqqrant, a Saɛida, ɣef imeslayen-agi kat, ɣef le témoignage-agi-nnem. Nettmenni Ṛebbi ad kem-ibarek, akken ad ibarek aussi le témoignage-agi kat deg wulawen n tiyessetmatin akked watmaten yellan di tmurt-nneɣ. Tanemmirt. Tanemmirt, Ɛli. Saɛida meskin, yenɣa-tt usemmiḍ mi akken nexdem le témoignage-nnes di Paris. Tettergigi meskint seg usemmiḍ. Ihi, akka ula nettat mi tenna-d amek i tt-innul Sidna Ɛisa Lmasiḥ, amek tɛac yakk la culture-nni, amek tɛac lɛadat-nni-nneɣ yakk di tmurt. Nekkni daɣen nettwali acḥal di tmurt-nneɣ, acḥal n tlawin yettɛacen akkagi, di teswiɛin n ṭṭiq, neɣ di teswiɛin n lxuf, neɣ di teswiɛin, ɣas akken même, yeɛni ad yili aṭas n tlawin yeɣran neɣ ssnent, lameɛna mazalt ttwaṭṭfent, ttwacaddent, yeɛni di lɛadat-nni, llant lɛadat yelhan di la culture-nneɣ, meɛna lemma ma yella umdan yettwacuddu, yettwaqqen, yettwarez s ssnasel, leqyud n ṭṭlam, ur nezmir ara ad nsellek. Lameɛna Ṛebbi d netta ad awen-d-yawin leslak. ɣas akken ikat tilawin, ɣas akken ma nettwali ferḥent, ɣas ma akken nettwali ssnent, ssnen Sidi Ṛebbi, neɣ ssnen imeslayen n Sidi Ṛebbi, ma yella ur t-ssinen ara s timat-nsen, am akken d ababat, am akken d win izemren ad d-iqerreb ɣur-sen ar wul-nsen. Tamusni n uqerru neɣ tamusni kan nesla s lɣaci heddren-aɣ-d, ur tenfiɛ ara. Tamusni-nneɣ d tin n tmusni, am akka ad d-nini, d win i d-innul Lmasiḥ, mbeɛd ad s-yini, nekkini ibeddel-iyi Lmasiḥ, ikcem-d ar wul-inu. Di tira iqedsen, akka ma akka d-cerkeɣ yid-wen, di tira n Matta, deg ixef wis 18, usan-d inelmaden n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nnan-as a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, anwa i d ameqqran, anwa i d ameqqran di tgelda n Sidi Ṛebbi? Yenna-yas, ijaweb-iten Lmasiḥ, yenna-yasen, twalam arrac-agi, twalam arrac-agi imecṭaḥ? Yenna-yas, ilaq ad tuɣalem am arrac-agi imecṭaḥ, ad tessersem iman-nwen. Ass-nni ad tkecmem tagelda n Ṛebbi. Lameɛna s kra n win yessimɣuren iman-is, ur yettwali ara tagelda n Sidi Ṛebbi. Nekni aṭas n yemdanen, neɣ di tmurt-nneɣ aṭas iɣilen nessen mi nutni ur ssinen ara. Ṛebbi yessnen ddunit merra, Ṛebbi yessnen s kra yellan d amusnaw ameqqran, yeqqar-d, nekkini usiɣ-d ɣur-wen. Nekkini usiɣ-d, rriɣ iman-iw am yiwen seg-wen. Axaṭer Lmasiḥ mi d-yusa ɣef ṣṣifa n wemdan, ur yeḥsib ara iman-is d amusnaw ameqqran. Iɛac akked watmaten-is. Iɛac akked warrac imecṭaḥ. Iɛac akked igellilen. Iɛac akked tlawin yettwarzen. Ɣef wayagi, ass-agi, ayen d aɣ-d-teḥka Saɛida, bɣiɣ ad yili daɣen d tidet i yal yiwet i d-ittwalin. Bɣiɣ daɣen ad yili d tidet i yal yiwen yettwalin, ɣas akken d tameṭṭut, axaṭer nekni balak ahat ad s-nini tameṭṭut ur tezmir ara ad tesɣer argaz, lameɛna Ṛebbi ma ikcem-d deg umdan, d tameṭṭut neɣ d argaz, Ṛebbi yezmer ad isɣer win i s-yehwa. Acu kan nekni ay atmaten, bɣiɣ ad d-iniɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ ay atmaten, ilaq ad nelli ulawen-nneɣ. Am arrac imecṭaḥ, ad nefk ulawen-nneɣ i Sidi Ṛebbi. Axaṭer ma akken nefka ṭṭuɛ i Sidi Ṛebbi, nefka-d ul-nneɣ i Sidi Ṛebbi, ass-nni nuɣal am akken d arrac, axaṭer neqbel, mačči s tmusni-nneɣ, mačči s yedrimen-nneɣ, mačči s cci, mačči s walu, lameɛna seg wul-nneɣ. Axaṭer Ṛebbi yettmuqul-d ar wul. Ma yeṣfa Ṛebbi ul-nneɣ, akka i d-yenna di Tira Iqedsen, Tira Iqedsen ad uɣalent d tira iṣeḥḥan deg wul-iw. Ay atmaten, a tisetmatin, ma yella kemmini a weltma, ma yella keččini a gma ur tumineḍ ara s Lmasiḥ, ass-agi bɣiɣ ad tamneḍ s Lmasiḥ. Axaṭer d netta i d abrid, axaṭer d netta i d tafat, axaṭer d netta i d tawwurt. Ulac tawwurt nniḍen. Ulac win ikecmen ar Sidi Ṛebbi bla ma tawwurt nniḍen, bla ma Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D tawwurt n lxir, d tawwurt n lehna. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ma ikcem-d ar wul-ik ass-agi, netta ara k-iselken. Netta ara kem-iselken. Ǧǧiɣ-ken-id di telwit, ar tedwilt nniḍen.